Үтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэрбит эфирга Нөөрүктэйи сонуннара сэтинньи ыйдааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфирга Бары күүһү мууска. Ый саҕатыгар нэһилиэкпитигэр үгэс буолбут ыраас муус субуотунньуга ыытылынна. Хэтинньи ый 11 күнүттэн нэһилиэкпитигэр дьиэ кыылын иитээһинин хонтуруоллааһын икки ыйдааҕы дьаһала таҕыста. Хэтинньи бэһис күнүгэр Аллараа Бэстээххэ Парус спортивнай комплекска улуус нэһилиэктэрин ыччаттарын икки ардыларыгар спартакиада буолан ааста. Нэһилиэкпитигэр сонун дьарык, крафт кэрэ көстүүлээх кытылыгар тупсаҕай тутуулаах олохтоохтор туристар сынньанар дьиэлэрэ тутуллан ыалдьыттарыгар аанын арыйда. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр анаан Мичээр оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ бөлөхтөрүнэн уус-уран концертары туруордулар. Нэһилиэкпит кырачааннарыттан саҕалаан улахан саастаах оҕолоро улуус сүүмэрдиир Baby Skills уонна World Skills күрэстэригэр араас компетенцияларга ситиһиилээхтик кытыннылар. Хэтинньи 25 күнүгэр Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан улуустааҕы ааҕыылар буолан аастылар. Сэтинньи ый 29 күнүгэр Сыккыс инбэлииттэр түмсүүтүн кыттыылаахтара улуустааҕы спартакиадаҕа кыттан ситиһиилэнэн кэллилэр. Ый устата олохтоох экспресс саҥа көлүөнэ библиотеката уһуйаан оскуола иитиллээччилэригэр Байанай ыйыгар аналлаах араас тэрээһиннэри, кылаас чаастары ыыттылар. Нэһилиэкпит элбэҕи эрэннэрэр эдэр тустууктара Владивосток куоракка ыытыллыбыт регионнар икки ардыларынааҕы тустуу күрэһигэр кыттыыны ыллылар. Павловскай орто оскуолатын үлэһиттэрин идэлээх сойууһун бэрэсэдээтэлэ, физкультура учуутала Колосов Иван Владимирович 100 бастыҥ идэлээх сойуус бэрэсэдээтэллэригэр ааттанна. Сонуннартан сиһилии. Ый саҕатыгар нэһилиэкпитигэр үгэс буолбут тэрилтэлэринэн ыраас муус субуотунньуга ыытыллынна. Нэдиэлэ устата олохтоох тэрилтэ үлэһиттэрэ муус ылыыга быһыллыбыт нуорманы толордулар, түөлбэ олохтоохторо итии аһынан күндүлээн кылаас эбиэти тэрийдилэр. Ылыллыбыт муус нэһилиэкпит кырдьаҕастарыгар, бэтэрээннэригэр мобилизацияламмыт биир дойдулаахтарбыт дьиэ кэргэттэригэр тиэйилиннэ. Сэтинньи ый 11 күнүттэн нэһилиэкпитигэр дьиэ кыылын иитээһинин хонтуруоллааһын икки ыйдааҕы дьаһала таҕыста. Дьаһал нэһилиэккэ бэйдиэ сылдьар ыттар ахсааннарын аччатыыга, дьиэ кыылын иитии быраабылатын кэһэр хаһаайыттары быһаарыыга туһуланар. Нора олорун нэһилиэкпит олохтоохторо бу бүгүҥҥү күҥҥэ месячник салҕанан бара турар ыт боппуруоһугар уонна то бу бүгүҥҥү күҥҥэ улахан сытыы боппуруоһунан туран эрэр ыттарбыт күн бүгүнүгэр диэри исэ тохтуу салайбалыы батсыһа сылдьаллар уонна то бу нэһилиэкпитигэр оҕолорго кырдьаҕас дьоннорго уопсайынан нэһилиэк олохтоохторо барыларыгар кутталы үөскэтэллэр. Ол ол чинчитинэн биһиэхэ бу администрация месячник быһыытынан билигин биһиги рейдэ былааннаан олоробут. Ол ол рейдэҕэ заявка түһэрэммит ветнадзор Попова Замира Михайловна кэлэн манна штрафной санкциялары оҥоруоҕа. Ол эбэтэр биһиги билигин хас биирдиилии ыалларынан түөлбэ салайааччылара үлэ ыыта сылдьаллар. Ол выявление беспризорных уонна баайыыта суох сылдьар ыттары уонна ол хаһаайыттарын билэр тустаахпыт уонна билиэхпит даҕаны уонна ол надзор кэллэ даҕаны уже штрафной санкциялар барыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Павловскай иһигэр 112 ыт чиптанан ветеранный станция учетка турар. Ол сканерданан уже хаһаайыттара ол нүөмэринэн ветстанция уже биллэр. Онон билигин надзор көлүөнэ биһи надзор кэлииннэ билигин хааскаҕа түһэрэн иннэ биһи түөлбэлэрбит салайааччылара уонна бу ыты кытары тэҥҥэ хайыыр били үлэлэһэр оскуола оскуолаҕа хааскаҕа түһэрэннэр билигин ыттарбыт босхо сылдьар хааскаларын барытын түһэрэн биһи манна биир компьютерга барытын мунньан иһэбит. Онон билигин рейдэҕэ мин этим буолбатах, бу мин хаһаайын буолбатахпын диир балаһыанньа суох буолуохтаах. Ол оннук балаһыанньаны билигин уже эрдэттэн биһи бэлэмнии сылдьабыт. Уонна надзор кэллэ даҕаны билигин түөлбэлэринэн кэрийэммит уже штрафной санкциялар бастакы сырыыга балтараа тыһыынчаттан 2 тыһыынчаҕа диэри, онтон иккис төгүллээн босхо сылдьарыгар түбэһиннэрэн рейдэҕэ именно түбэһэр күннээх буоллаххына 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа диэри. Ол буллаҕына билигин холобура ити ГАИ штабын курдук актуальнай, холобура ини төлөөбөтүн даҕаны пенията ааҕыллан суд приставтарга киирэн уже по закону барыта аахсыллан инник уже пенескэ тардыллаҕын. Онто этэргэ дылы сууттаныаххын да кэнэҕэскитин. Ол иһин онто нэһилиэктэр олохтоохторо бары тардыныахайын, ыттарбытын бары баайын туруорухайын, Хэсиэттэр бэйэ-бэйэбитин хонтуруоллаһыахайын, ким ыта босхо сылдьарын кистэлэ суох манна биһиэхэ администрация биллэрэн иһин, бу холобура Иванов соседим ыта босхо сылдьар, оҕолорбун үрэр, уонна ытырбат ыт диэн суох, дьоннор босхо сылдьар ыттар мин ытым ытырбат, мин ытым кими да тыыппат диэн оннук суох буолуохтаах. Ыт тиистээх, ол аата ыт тиистээх буолла да кимиэхэ баҕар кутталы үөскэтэр. Онон бу турар сытыы боппуруоска бары көмөлөөн үлэлиэхэйин уонна то баҕарабын барыгытыгар этэҥҥэ буолууну уонна то ыт боппуруоһа маннык сытыытык турбакка ынньык ыарахан балаһыанньалары үөскэппэккэ былырыыҥҥы курдук случайдар хатыламматтарын баҕарабын. Хэтинньи бэһис күнүгэр Аллараа Бэстээххэ Парус спорт комплексыгар Боотур байыаннай этэрээт аатынан улуустааҕы ыччат спартакиадата ыытылынна. 12 киһилээх Нөөрүктэйи нэһилиэгин хамаандата 5 спорт араас көрүҥнэригэр илин-кэлин түсүһэн уопсай түмүккэ Хэттэ нэһилиэктэн үһүс бочуоттаах миэстэ буоллулар. Маны таһынан биирдиилээн көрүҥнэргэ булдьанан ытыыга иккис миэстэ, байыаннай эстафетаҕа иккис миэстэни ылары ситистилэр. Нэһилиэкпитигэр олохтоох туризм сайдыытыгар бастакы эрэллээх хардыы оҥоһуллунна. Ол курдук крафт кэрэ көстүүлээх кытылыгар тупсаҕай тутуулаах олохтоохтор туристар сынньанар дьиэлэрэ тутуллан ыалдьыттарыгар аанын арыйда. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсиҥ. Төгүмнэн биһиттэн бу маннык токку киирбит ыраатта биһиэхэ уже хастаһы буолла. Уонна быйыл именно быйыл кэлэн тоҕо эрэ таһаха эрэр эмиэ маннык тутуу элбэх барда. В основном Хаҥалас анараа эҥэр биһи илин эҥэргэ Ох быһылаах. Илин эҥэргэ эмиэ Хаҥаластар киэнэ бар. Лютинга дылы. Илин эҥэр диэн Афрейм дьиэлэр бааллар. То онно бу Бэстээх эҥэр биһи тутуннубут. Возможность баар төттүбэбит. Хаччыбытынан тутуннубут. Уонна администрация көмөтүнэн соцконтракт ыламмыт. Элбэх көмөнү оҥордулар эмиэ. Диэн местнай администрацияҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Тутуутугар онно билэр улахан уустуктары көрсүбэтэхпит. Барытын бэйэ көмөтүнэн табаарыстарбыт да көмөлөрүнэн биир токкуйга киирэн аажыбытын туппуппут. Бу дьиэни хайын ортотуттан саҕалаабыппыт. Хайын ортотугар олох тохто ырааһы Аһыйаа диэбит курдук кэлэн тутан хаҕалаан бу чэ бу декабрьга основной хаҕа үчүгэйдик үлэлээн эрэр дии. Так ноябрь бүтүүтэ бүтэрбиппит аhaa. Күнүһүн чэ 12 киһини батыан сөп. Холобур күнүс хонуга оһох. Онтон киэһэ хонобут диир буоллахтарына олох үчүгэй туох аҕыс аҕыс киһи комфортно уонна спокойно батан олорор хонон турар диэбит. 10 киһиттэ 10 киһи хонноо да хонор спокойно хонор. Былаан а так бу чугас былааммыт диэн саас беседка ылыахтаахпыт мангальная зона диэн таһырдьа ааспыт олорон шашлыктаан сынньанан эбиитин детскай площадка ылан туруоруохпут сертификаттаан туохтаах докуменнаах дьоннор семьянан кэлэн оҕолорун кытта оҕолор кэлэн оҕолоро дьиэлэрин гына бэйэлэрэ спокойно сынньанан бырааһынньыктыылларын гына тутуохтаахпыт Чэ бу чугас булаан. Павловскай миэстэтэ олох үчүгэйдик турар диэххэ наада. Куораттан чугас. Уонна манна кэлии бары федеральнай трасса турар аттыбытыгар өрүс үрдү турабыт. Уонна тимир суол эмиэ кэлэн турар. ЖД станция. Уонна заездом международный арктический путешественниктар да буоллун, туохтар да буоллун кэлэн хонон ааһыахтарын сөп сынньанан. Ол сынан былаан киэҥ. Хайыҥыт вигборд, сапборд диэн арендаларын хайыахпын маарабыт эмиэ услуга, велопрокат, сааһын сааскы бириэмэ хайыһар тугун иһин оҥороттум маарабыт суолун. Ата бу нэһилиэкпитигэр туризм сайдарын туһугар диэммит эмиэ кылаат диэбит курдук оҥордубут диэххэ наада. Первопроходец курдук буоллахпыт дии. Уонна инникитигэр сайдарын туһугар эмиэ дьоннор эмиэ хайааннар баҕа санаалара киирэннэр эмиэ эбии хайыахтарын сөп, кыттыһыахтарын да сөп, либо бэйэлэрэ эмиэ туттуохтарын, сайыннарыахтарын сөп атын услуга өҥөтүн. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторун кэлэн иһэр саҥа дьылынан ититигистиник аҕаллаан тураммыт бэйэбит дьиэбитигэр уһуйа сынньана бырааһынньыккытын бэлиэ күҥҥүтүн ыла дьиэ кэргэҥҥитинээн доҕотторгутун кытта кэлэн сынньанан ыалдьыттаан Эрдэттэн заявкаларгытын түһэрэ турун кыралаан киирэ тураллар. Инстаграм аккауннаахпыт Амбар под небом диэн. Онно дирекка суруйуоххутун сөп, уонна сотовай телефоммутугар WhatsApp нөҥүө эмиэ биллиэххитин сөп. Онно прямой ссылка баар, ону бэйэҕит биллин, акаастаан. Россия норуоттарын доҕордоһууларын күнүгэр Мичээр оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ төрөппүттэрин кытары «Вместе дружная семья» диэн уус-уран кэнсиэри көрдөрдүлэр. Үс бөлөҕүнэн кырачааннар үҥкүүнү, ырыаны оройуттан туттулар, төрөппүттэр, иитиллээччилэр талааннарынан айар киэһэлэр буолан аастылар. Нэһилиэкпит кырачааннарыттан саҕалаан улахан саастаах оҕолоро улуус сүүмэрдиир Baby Skills уонна World Skills күрэстэригэр араас компетенцияларга ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук Лена уһуйаан иитиллээччитэ Дмитриев Эрсан робототехникаҕа маҥнайгы миэстэ, Мичээр уһуйаан иитиллээччилэрэ Дмитриев Илья, Брызгалова Юлиана журналистикаҕа ыаллыы сытар нэһилиэктэргэ маҥнайгы миэстэ уонна прототиптары оҥорууга Сокольников Давид маҥнайгы миэстэ. Павловскай орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бастыҥ быыһааччы компетенцияҕа дьаныардаахтык бэлэмнэнэн, тэҥнээхтэрин булбатылар. Евсеева Света ыарыһахтары медицинскэй көрүүгэ-истиигэ үһүс миэстэ, поварской дьыалаҕа Сивцев Рома үһүс миэстэ, лабораторнай химическэй аналиһы оҥорууга Захарова Алина үһүс миэстэ, Андреева Симона иккис миэстэ, электроникаҕа Попов Антон, Павла Вася иккис миэстэ, гостиница администрированиетыгар Петров Кирилл иккис миэстэ, Петрова Ангелина үһүс миэстэ, туризмҥа Негнюрова Юля, Старостина Лилиана маҥнайгы миэстэ, малярнай үлэҕэ Петрова Сандара үһүс миэстэ, видеону устууга оҥорууга Скрыбыкин Виталий, Васильев Игорь үһүс миэстэ, системнай администрированиеҕа Степанов Эльдар үһүс миэстэни ылары ситистилэр. Оскуола чиэһин көмүскээбит, үрдүк ситиһиилэммит кэнчээри ыччаттарбытыгар, учууталларбытыгар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сэтинньи 25 күнүгэр Павловскай орто оскуолатыгар Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһыгар улуустааҕы ааҕыылар буолан аастылар. Бу ааҕыылары тэрийэн ыытта оскуола иһинэн үлэлиир Өксөкүлээх лабораторията. Тэрээһин улуу суруйааччы олоҕун, айар үлэтин философиятын тула кэпсэтиилэринэн, ырытыыларынан ыытылынна. Ол курдук Ойуун түүлэ поэманан куолу сэһэргэһии, туостарынан айан квест оонньуу, кылаас салайааччыта түсчүт кылаас салайааччыларыгар аналлаах ааҕыылар, аман өс оратордар күрэхтэрэ, дьиэ кэргэнинэн математикаҕа олимпиада, хоһоон хонуута литературнай салон, уруһуйга маастар-кылаас, туристическай маршруттар уонна саахымат күрэхтэрэ тэриллэн ыытылыннылар. Кэлбит ыалдьыттар ааҕыы үрдүк тэрээһинин бэлиэтээн, хас биирдии хайысхаттан элбэҕи эбинэн, уопут атастаһан бардылар. Сэтинньи ый 29 күнүгэр Аллараа Бэстээххэ Парус спорт комплекска доруобуйаларынан хааччахтаахтар спартакиадалара буолан ааста. Биһиги нэһилиэкпититтэн Анна Максимовна Борисова салайааччылаах Сыккыс түмсүүтүн кыттыылаахтара 13 киһилээх хамаанда тэринэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук уопсай түмүккэ биэс көрүҥүнэн күрэстэһэн, 17 нэһилиэк хамаандаларыттан иккис бочуоттаах миэстэни ситистилэр. Сэтинньи ый баай Байанай ыйа. Ааспыт ый бэлиэтин Байанай алгыһын, үөрэҕин, үгэһин сырдатан, экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатын үлэһиттэрэ оскуола, уһуйаан оҕолоругар кылаас чаастары ыыттылар. Оҕолор кылаас чааһыгар оонньуу бэрээдэгинэн тургутуктары аастылар, айылҕа үөрэҕин, сиэри-туому кытары билистилэр. Нэһилиэкпит элбэҕи эрэннэрэр эдэр тустууктара Владивосток куоракка ыытыллыбыт регионнар икки ардыларынааҕы тустуу күрэһигэр кыттыыны ыллылар. Явловскай Алексей Алексеевич салайааччылаах тустуу секциятын итиллээччилэрэ киэн түһүлгэҕэ тахсан кыахтарын тургуттулар, атын регионнар спортсменнарын кытары киирсэн уопутурдулар, киэҥ сири көрөн-истэн кэллилэр. Инникитин оҕолорбутугар өссө да үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары баҕарабыт. Хэтинньи 25 күнүгэр Дьокуускай куоракка Саха Республикатын идэлээх сойуус бэрэссэдээтэллэриттэн сүүс бастыҥнары ааттаатылар. Кинилэр ортолоругар Павловскай орто оскуолатын учуутала Колосов Иван Владимирович бу үрдүк наҕарааданы тутта. Бастыҥ үлэлээх бэрэссэдээтэллэр наҕарааданы идэлээх сойуус үлэһитин күнүгэр аналлаах торжественнай мунньахха үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Манан сонуннарбыт түмүктэнэллэр, чөл чэгиэн буолун аныгыс көрсүөххэ диэри.